¿Dónde está mi nieta? Lleva 24 horas desaparecida y nadie ha querido buscarla. Todos están pendientes del marrano ese, pero nadie le presta atención a mi nieta. Búsquenla. Estas eran las palabras de la abuelita de Caperucita Roja a la entrada de la estación de policía. Mientras tanto, a su lado, claro, encuéntrenla. Necesitamos que encuentren a esa delincuente y la metan presa junto a ese otro delincuente más que tenemos allá. Mientras tanto, en la estación de policía, en su oficina, el agente Gordon estaba con su delicioso té negro. Pero antes de continuar, este agente Gordon es el agente más importante de todo el bosque y quien por supuesto lleva este caso. El agente Gordon estaba con su periódico, el periódico El Bosque de Asfalto, que titulaba "No vivieron felices por siempre", y justo abajo una imagen con la capa de Caperucita Roja tendida en el suelo y encima el menor de los 3 cerditos muerto. El agente saca sus apuntes y empieza a revisar el único testimonio que tiene de la escena del crimen, el del lobo. Esto tiene que ser una equivocación. Yo no tenía que estar ahí. Estas eran las palabras principales del lobo, quien continuaba diciendo que en horas de la mañana se había levantado a esperar a Caperucita y al menor de los 3 cerditos en su casa. Habían cultivado una relación, una amistad desde hace muchísimos años, desde que él salió del reformatorio. Y cuando él salió del reformatorio también se había vuelto vegetariano. El lobo los había invitado a comer champiñones. Estaba en su cocina haciendo los champiñones cuando escuchó que golpearon a la puerta. El lobo salió, se asomó y a lo que se asomó sintió de repente un pinchazo en el cuello que lo hizo caer dormido. Cuando el lobo despertó, vio sus manos untadas de sangre y a su lado el menor de los 3 cerditos muerto. El agente Gordon terminó de leer este testimonio y se dirigió a la escena del crimen. Estando allí en la escena del crimen, empezó a revisar esos detalles que le habían hecho falta el día anterior. Vio que en el sitio donde estaba la capa de Caperucita Roja habían unas astillas de madera que él no había notado. Tomó una muestra, la guardó y continuó el camino por el bosque. El camino desde allí, desde ese punto de la escena del crimen, hasta la casa de Caperucita Roja. Pero en el camino se encontró con una canasta. Se quedó ahí quieto un momento, empezó a mirar alrededor a ver qué encontraba y encontró que habían unos arbustos que estaban un poco aplastados. Se asomó por ahí y vio una seguidilla de arbustos que estaban todavía más aplastadas. El agente sacó su radio, tomó todas las precauciones y anunció a la estación de policía que iba a descender por allí. Empezó a descender y cuando llegó a la parte baja del barranco que él había visto, empezó a mirar alrededor
Vio a lo lejos la silueta de una persona. Se empezó a acercar hacia ella y mientras más se iba acercando, más se le iba aclarando un poquito la imagen, hasta que de repente empezó a ver que era la imagen de Caperucita Roja. La empezó a llamar. Caperucita volteó. Estaba completamente golpeada, sucia. Estaba llorando y se veía bastante asustada. Caperucita lo vio, se le acercó. Él la intentó calmar un poco y le preguntó qué era lo que había sucedido. Caperucita le contó que en horas de la mañana se había levantado para ir a la casa del lobo a encontrarse con él y con el menor de los 3 cerditos a comer unos champiñones. En el camino ella sintió que pasó algo por su lado. Se distrajo un momento, se quedó mirando una flor que había por allí y sintió de repente que la empujaron. Le jalaron la capa y de ahí no se acuerda absolutamente nada más, sino hasta el momento en el que el detective llegó a ese sitio. El agente Gordon terminó de escuchar el testimonio, se sentaron un momento a esperar a que llegaran los policías y lo sacaran del barranco, y cuando ya por fin llegaron a sacarlos, él se quedó observando un poco más el punto en el que se encontraban. Vio que había una flor que estaba un poco caída y tenía el pinchazo de un dardo. Él lo tomó como muestra, lo guardó. Se montaron en los camiones de policía y se fueron hasta la estación. Llegando a la estación, la abuelita de Caperucita no podía de la dicha de por fin ver a su nieta. Pero el agente Gordon necesitaba seguir derecho con ella hasta la estación. Entraron y sin perder nada más de tiempo, él entró a la oficina. Recientemente le había llegado el informe forense del menor de los 3 cerditos. La gente lo empezó a revisar y allí encontró que el menor de los 3 cerditos había muerto por envenenamiento. Inicialmente se presumía que el menor de los 3 cerditos había muerto por unos rasguños que le había causado el lobo, pero en realidad había muerto por envenenamiento. Gordon dejó el papel a un lado y empezó a investigar un poco acerca de la familia de los 3 cerditos. Encontró que la familia de los 3 cerditos, la familia Pig, la familia más prestigiosa de todo el bosque, dedicada a las bienes raíces, la construcción y venta de casas. El mayor de los 3 cerditos se dedicaba a la construcción de casas de ladrillos. El de en medio se dedicaba a la construcción de casas de madera y el más pequeño se dedicaba a hacerse la paja. Y bueno, y un poco con eso también a construir algo de casas. El agente también encontró que recientemente el padre de los 3 cerditos había fallecido, pero había amasado una gran fortuna a lo largo de sus años. Y esta fortuna la había distribuido para sus 3 hijos. Un 50% para el mayor de los 3 cerditos. Y el otro 50% dividido en la mitad a cada uno de los otros 2. El agente pidió y ordenó una orden de cateo para la casa de madera. Envió a los policías llegaron allí al sitio, empezaron a escudriñar en las cosas que tenía el hermano de en medio y encontraron una pistola con unos dardos alrededor y veneno. Llevaron esta muestra, se la presentaron al agente Gordon. Gordon la recibió, organizó absolutamente todo lo que tenía y mandó a llamar al hermano en medio de los 3 cerditos. Pero, bueno, y a mí, ¿por qué me necesitan? Ya tienen a los otros 2 delincuentes, a mí, ¿por qué me necesitan? Más bien, necesito es que los reseñen ya.
y los metan presos. La gente se mantuvo un poco sereno, volteó, tomó los elementos que había organizado perfectamente y le empezó a poner uno a uno: la pistola, los dardos y las astillas de madera. ¡Qué bien, agente Gordon! ¡Qué bien! ¡Qué bien que por fin ha logrado concluir con este caso! Se había demorado bastante. Usted, que supuestamente es el detective más importante de todo el bosque y el que da con el clavo en el punto en el que es lo más rápido posible, en estos momentos no lo estaba logrando. Pero qué bien, agente Gordon. Lo felicito. Efectivamente, fui yo quien mató a los tres. Bueno, en realidad no mató a los tres, porque me fallaron un poco los cálculos y en realidad el único que murió fue mi hermano pequeño. A los otros dos me hizo falta quizá un poco de veneno más, o haberme cerciorado que por lo menos la niña hubiera caído de una manera perfecta en la cual de verdad hubiera caído muerta. Pero no fue así. Estoy mamado. Estoy mamado de que mi hermano se gastara la fortuna en esa niña y el lobo. Ese lobo que en algún momento estaba destruyendo todas las casas de nosotros. Y esa fortuna, ese 25% que era mío. Pero ya no podrá gastarse ese dinero. El agente Gordon terminó de escuchar el cinismo y lo que acabo de decir del medio de los tres cerditos, y lo envió a la cárcel. Mientras tanto, a la salida de la estación de policía, la abuelita de Caperucita Roja salía con el lobo y su nieta. Volteaban a mirar fijamente al hermano mayor de los tres cerditos y la abuelita le decía: tú tanto que juzgabas a el lobo por ser el lobo que todos pintamos en el bosque, y no te dabas cuenta que el verdadero lobo estaba en tu familia.